Yes, students, in last lecture we studied about the development, fertilization and the formation of a blastocyst and the implantation. Now we have to study about pregnancy and embryonic development. We know that a process that is known as a gestation period. This period is from fertilization to delivery, and this is about 9 months in a human female. Now, yesterday we have studied that the process implantation. In implantation, that means the blastocyst get embedded into this wall of uterus or endometrium of uterus. Now we have seen that the outer layer is known as a trophoblast, and this trophoblast will appear some finger-like projection on its, and these finger-like projections are known as a chorionic villi, or also known as placental villi. After that, there is a development in the wall of this uterus, and they form a bridge with each other. That means the inner wall of this uterus and the chorionic villi, they form a interbridge with each other like this. They form the interconnection, and they form a structural and functional unit that is known as a placenta. And inside there is a inner mass, and in inner mass there is a formation of a fetus. Now this fetus and this placenta are connected with each other through a rod-like structure that is known as a umbilical cord. Okay, so here the placenta is the, we can say, formed with the help of chorionic villi, and the, we can say, innermost layer of this uterus, that is endometrium. They form a interjunction with each other, and this is called as a structural and functional unit of this fetus, and this placenta join with each other by a cord or rod that is known as umbilical cord. Now the function of this placenta, it performs for the function for the fetus. That means from mother's body to fetus, it provides oxygen and nutrients to fetus. मदर से ऑक्सीजन जाएगा और न्यूट्रिएंट जाएगा, और फ्रॉम fetus से क्या आएगा? Because there is vascular connection or blood connection between mother and baby's, we can say this fetus body. So from fetus क्या आएगा? CO2 as well as metabolic waste, or we can say nitrogenous waste. So fetus के पास जाएगा ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिएंट, और fetus से वापस आएगा कार्बन डाइऑक्साइड एंड मेटाबॉलिक वेस्ट. ठीक है, तो umbilical cord, then fetus, then trophoblast will form the chorionic villi. There is a placenta that is structural and functional of unit of a, we can say, fetus, between fetus and baby, this mother. तो fetus को क्या जाएगा? ऑक्सीजन एंड न्यूट्रिएंट. fetus से आएगा क्या? CO2 एंड मेटाबॉलिक वेस्ट. तो वो ब्लड के थ्रू होकर ब्लड स्ट्रीम से वापस बाहर निकल जाएगा फ्रॉम द मदर्स बॉडी. वन अनदर स्ट्रक्चर हियर that is known as cervix region पे given in this book. See here, this is the placental villi, this is the yolk sac. They form a that means in initial stage there is a covering of, we can say, this this fetus, then umbilical cord with this vessel, then here embryo, and here is shown the plug of mucus in cervix. That means here is a plug of mucus in cervix. Plug mean, we can say, it close this we can say path of this tube. अब वो ट्यूब और पाथ बंद होने की वजह से क्या होगा? ड्यू टू दिस प्लग का क्या मतलब है? किसी को ऐसे साथ जोड़ दे, कनेक्ट कर दे, तो ये क्या करेगा? किसी भी तरह का यहाँ से पुश नहीं करेगा दिस फीटस को नीचे की तरफ. वी कैन से दिस एक्ट एज ए ब्लॉकेज, एक बैरिकेड का काम करेगा. एंड दिस वी कैन से दिस सर्विक्स, जो म्यूकस है ये सर्विक्स से सिक्रेट करता है जैसे ये
प्लग बनाता है, जैसे हम कॉटन प्लग लगाते हैं फिर उस पे टेस्ट ट्यूब पे, उस तरह से। तो दिस विल act as we can say this placenta acts as a to provide the nutrition and to remove the waste. Now another thing in this, that means this placenta act as a temporary endocrine gland, ओके। अब देखो ये एंडोक्राइन ग्लैंड क्या है। एंडोक्राइन ग्लैंड मीन दैट मीन इट विल सीक्रेट डिफरेंट hormones. Now what are the different hormones and what are their function, we have to discuss now. Wait, now see, placenta act as a temporary endocrine gland, that means many hormones secreted at the time of pregnancy in female through the placenta, and the major hormone are HCG, HPL, progesterone, estrogen and relaxin. Now if you remember, the source of progesterone were before this pregnancy were corpus luteum, and if there is a fertilization takes place, then corpus luteum retain for some time in the we can say uterus, so it will remain about 7 to 9 weeks. After that this will degenerate, corpus luteum will degenerate, and the function of corpus luteum will we can say caused by the this placenta. तो that means corpus luteum जैसे degenerate होगा, प्रोजेस्टेरोन का सोर्स क्या हो जाएगा, प्लेसेंटा. सो 5 मेजर हार्मोन आर देयर, HCG, HPL, progesterone, estrogen and relaxin. Now see these hormone, this is the relaxin, this is HPL and this is HCG. They are known as HCG, HPL and relaxin. They are known as pregnancy hormones. They are known as pregnancy hormone because they released in the women only and only at the time of pregnancy, if someone is pregnant. तो इसलिए उनको क्या बोलते हैं, प्रेगनेंसी हार्मोन्स बोलते हैं. तो ब्लड टेस्ट के इन हार्मोन्स से चेक करके हम प्रेगनेंसी का पता लगा सकते हैं कि इफ समवन इज प्रेग्नेंट और नॉट. लेकिन जो प्रोजेस्टेरोन है, एस्ट्रोजन है, वो तो बिना उसके भी सीक्रेट होता है ड्यूरिंग इन मेंस्ट्रुअल साइकिल वी कैन से. सो HCG इज ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोफिन. The function of this human chorionic gonadotrophin, it maintain the corpus luteum. That means it maintain the corpus luteum. It will not, we can say, immediately degenerate the corpus luteum. So corpus luteum retain, we can say, as live and secrete the progesterone. कब तक करेगा, जब तक प्लेसेंटा उसके काम को ओवरटेक ना कर ले. तो that means function of this HCG is human chorionic gonadotrophin. It maintain the corpus luteum. And function of HPL, this is the human placental lactogen. दिस एक्ट एज एंटी इंसुलिन. इंसुलिन का क्या काम होता है कि एक्सेस ऑफ शुगर को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर देना. बट मदर एंड द फीटस रिक्वायर मोर ग्लूकोज, मोर एनर्जी. तो वो एंटी इंसुलिन का काम करेगा, तो जो ग्लूकोज है उसमें कन्वर्ट नहीं होगी, एंड दैट ग्लूकोज कैन यूटिलाइज फॉर द अदर फंक्शंस. दैट मीन्स ऑल्सो वी कैन से यूजफुल फॉर द फीटस और बेबी. तो ज्यादा एनर्जी चाहिए तो एंटी इंसुलिन का काम करेगा. तो HCG, HPL, then progesterone, estrogen both will help in the maintenance of pregnancy, or progesterone specifically help in maintenance of this endometrium, and this is the relaxin. नाम से पता चल रहा है relaxin. ये relaxin क्या करेगा, जो pubic bone है उनको रिलैक्स करेगा, वाइड करेगा एट द टाइम ऑफ उसको एट द टाइम ऑफ पार्चुरेशन, दैट मीन डिलीवरी. ओके, तो रिलैक्सिन, HPL and HCG. Now in the later phase of this pregnancy, ovary secrete another hormone that is known as relaxin. This is the same relaxin. That means there are two sources of relaxin. One is ovary and other is a placenta. Function would remain same. जैसे प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन फॉलिकल से भी निकलता है और प्रोजेस्टेरोन कॉर्पस ल्यूटियम से भी निकलता है. तो दैट मीन रिलैक्सिन फ्रॉम ओवरी एज वेल एज ए प्लेसेंटा. देन अनदर हार्मोन जिनका लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाता है ब्लड के अंदर एट द टाइम ऑफ लेटर फेज ऑफ प्रेगनेंसी. तो जैसे कॉर्टिसोल है फ्रॉम एड्रिनल ग्लैंड, प्रोलैक्टिन है फ्रॉम एंटीरियर पिट्यूटरी एंड थायरॉक्सिन है फ्रॉम थायराइड ग्लैंड. नाउ व्हाट आर द फंक्शन ऑफ दीज हार्मोन्स
and why they secreted more at the time of pregnancy. You have to find yourself. We have studied in class 11 about these different types of hormone and their function. तो इनका काम आप खुद देखोगे. रिलैक्सिन का फंक्शन क्या है? उन प्यूबिक बोन को रिलैक्स करना. देन इनका काम मेंटेन एंडोमेट्रियम को. देन HPL एंटी इंसुलिन है एंड HCG मेंटेन करेगा कॉर्पस ल्यूटियम को. ठीक है, 7 से 9 वीक तक रहता है. उसके बाद इसको कौन कॉर्पस कर लेगा? प्रोजेस्टेरॉन. Okay, so this is all about the different hormone system of the placenta and the pregnancy. Now we know that before formation of fully developed fetus, the blastocyst is divided into 3 different layers that is known as ectoderm, mesoderm and endoderm. If you remember histology, that means study of tissue, we have studied that the epithelium tissue formed from some of epithelium tissue formed from ectoderm, some from mesoderm and some from endoderm. Like nervous tissue formed from ectoderm and connective tissue and muscular tissue formed from the mesoderm. So that means they will form the different tissues and organs. So this will divide into the 3 different we can say layer, and these layer form the different organ and convert into fully developed fetus. Now one more thing is there. Yesterday also I told you that they cell act as a stem cell. That means initial cell of the pregnancy or the blastocyst or the morula, they act as a stem cell. Stem cell वो होती हैं जिनसे हम कोई भी सेल बना सकते हैं. If you remember in class 11 in plant growth we have studied a term totipotency. Totipotency means ability of cell to give rise to a complete plant. तो totipotency here the word is stem cell. तो embryonic cell को stem cell बोलते हैं because like zygote है, we can say zygote is a stem cell. Why zygote is stem cell? क्योंकि सारे के सारे ऑर्गन इसी से बन जाते हैं. Now there is one topic, very small topic in book, that means in which month which organ is formed during the development. That you have to read yourself, and we can say is your homework. कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर मिलेगा आपको. ट्राइमेस्टर मीन 3 मंथ, सेकेंड ट्राइमेस्टर मीन 6 मंथ एंड थर्ड इज द 9th मंथ. तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में या फर्स्ट मंथ में, फर्स्ट वीक में, सेकेंड मंथ में, थर्ड मंथ में, 5th मंथ में क्या क्या हो रहा है, दैट चेंजेस यू हैव टू रीड योरसेल्फ. ओके, सो दिस इज अबाउट द वी कैन से embryonic development. Now one topic is left, that is parturition, that we have to study now. Parturition means delivery of a baby. Okay.